maluk doben sira iha Timor-Leste. Globalmente, nasaun hotu iha mundu selebra eventu importante, Semana Mundiál ba Susubeen Inan nian. Tema globál husi selebrasaun tinan ida-ne'e, kria ambiente hodi bele fasilita fó susubeen inan, halo diferensa ba inan-aman ne'ebé servisu. Diresaun Nasionál Nutrisaun Ministériu da Saúde, hamutuk ho parseirus Grupu Traballu Nutrisaun, deside tema nasionál ba tinan ida-ne'e, kria ambiente hodi tulun ha'u atu ha'u bele fó susu ha'u-nia oan iha ne'ebé de'it. Haree husi tema ida-ne'e no persentajen reál fó susubeen inan eskluzivu ba bebé ne'ebé seidauk universál ka to'o 100% iha rai doben Timor-Leste. Fó hanoin no fanu hikas ita, saida mak presiza halo hodi tulun inan-feto sira atu fó de'it susubeen inan ba bebé hahú husi moris to'o fulan 6 dahuluk, no kontinua fó susu to'o bebé halo tinan 2 ka liu. Timor-Leste, nasaun soberanu ho kultura ne'ebé metin iha prátika fó susu. Maibé, dala ruma, inan barak hasoru dezafius oioin. Tan ne'e, la konsege fó susubeen inan eskluzivamente ba sira-nia bebé. Di'ak liu, ita lalika husik inan ida atu hili entre fó susu sira-nia oan ho sira-nia servisu. Tan ne'e, importante tebes fó apoiu ba inan sira atu fó susu sira-nia oan iha kualkér instituisaun, setór públiku no privadu sira. Ho tema nasionál ba selebrasaun Semana Mundiál fó Susubeen Inan ba Bebé, nu'udar Ministra da Saúde apela ba ema hotu atu bele kria espasu iha servisu fatin hotu-hotu, hodi bele asegura inan sira para sira bele fó kontinua fó susu sira-nia oan, tanba susubeen inan mak prezente ida ne'ebé folin boot liu husi inan ba oan sira. Mai ita hamutuk apoiu inan sira ne'ebé servisu atu bele kontinua fó susu sira-nia oan iha ne'ebé de'it no iha tempu saida de'it. Kmanek Semana Mundiál Susubeen Inan ne'ebé nakonu ho domin no dame ba ita hotu.